أهلا وسهلا بحضراتكم مرة تانية. وصلنا لأول lesson2 في unit1. خلينا ناخد الفيديو دوت هيوضح لنا كتير عن digestive system، وبعد كده هنبدأ ناخد exercises الموجودة في الكتاب المدرسي مع الكتب الخارجية. أستأذن حضراتكم الولاد يتابعوا كويس جدا جدا جدا. يلا بينا. Where does food go when we swallow it? Where does food go when we swallow it? What is the meaning of the question? يعني إيه السؤال؟ يعني إيه لما أقول لحضرتك Where does food go? Where does food go when we swallow it؟ يعني أنا بسأل حضرتك ببساطة شديدة جدا، هو الطعام ده بيروح فين؟ الأكل بيروح فين لما إحنا بنبلعه؟ الأكل بيروح فين لما إحنا بنبلعه؟ تمام؟ حلو جدا. لو حضرتك واخد بالك إنه إحنا الأكل بيدخل من هنا from our mouth and it goes through the esophagus وبيروح يدخل على المريء until it reaches فين؟ لحد ما بيوصل فين؟ our stomach، لحد ما بيوصل للمعدة بتاعتنا. يبقى food goes to our stomach. الفود، عشان أجاوب بقى على السؤال دوت حضرتك هتبدأ منين؟ من كلمة فود. هبدأ كده بكلمة فود، هستارت بكلمة فود. فود does هتخلي لي goes لأن food uncountable now. food goes فين يا فندم؟ to our stomach. الأكل بيروح لمعدتنا عندما we swallow it. لما بنهضمه، لما بنبلعه، أنا آسفة جدا. أوكي، يبقى food goes to our stomach when we swallow it. لما بنبلعه. أوكي، دي كانت أول جزئية في listening. خلونا نكمل. It goes to our stomach. The digestive system. The digestive system. الجهاز الهضمي بتاعنا. This is the digestive system. ده الجهاز الهضمي اللي قدام حضراتكم ده الجهاز الهضمي. فين هو يا ميس أسماء؟ أهو يا فندم، ده الجهاز الهضمي اللي قدامنا ده from the very beginning. منين؟ من الماوث يا فندم، من الماوث اللي هو من الفم، ماشي، مرورا بايه؟ بالاسوفيجس، وبعدين نروح عند الليفر والستومك والبنكرياس، اوكي، واللارج انتستين والسمول انتستين. هنمشي يعني خطوه معاكم وهوصلكم. اولا كلمه ماوس معناها ايه؟ ماوس اللي هي الفم. اوكي، اول حاجه I'm starting by putting the food inside my mouth. اول حاجه بعملها ان انا بحط الاكل جوه بوقي. Okay, and what happened next? Okay, the food mixes with saliva. الأكل بيمتزج بالسلايفا. أيوة، السلايفا دي اللي هي إيه يا مس أسماء؟ إحنا خدناها السنة اللي فاتت يا برايم فور. السلايفا اللي هي اللعاب حضرتك. The food mixes with saliva and becomes smaller, and this helps us to what? To swallow it. يعني الاكل بتاعنا لما بيمتزج بالسلايفا باللعاب بتاعنا and when we chew it واحنا بنمضغه، تمام، بيحصل ايه؟ it becomes smaller، بيبقى حتت اصغر. اوكي، and this helps us، وده بيساعدنا ان احنا نعمل فيه ايه؟ to swallow it، ان احنا نبلعه. اوكي، when we swallow it
Where does it goes؟ بيروح فين حضرتك؟ It goes to the esophagus. بيروح حضرتك المريء هنا اهو، بيدخل على المريء بقى، بينزل في المريء بقى هنا until it reaches where؟ لغاية ما بيوصل فين يا فندم؟ لغاية ما بيوصل عند الاستومك، المعدة بتاعت حضرتك. when it goes to the stomach. بيقول لي هنا ايه بقى؟ خلينا نسمع كده هو بيقول ايه. The digestive system. The digestive system. The journey of food starts from the very point we put it in our mouth. أيوة، رحلة الأكل نفسها the journey of food starts. رحلة الأكل نفسها بتبدأ منين؟ from the very point، من لحظة حضرتك we put it in our mouth، من لحظة ما بنحطه في بقنا. and this is true. That is when the process of digesting the food begins right in our mouth. Okay, so the process of digesting the food begins right in our mouth. يبقى بداية الهضم بتاع الأكل بتاعنا بيبدأ منين؟ from our mouth، من البق فندم، من البق. Okay, let's continue. خلينا نكمل. mouth, هيبدأ هنا يعرفك على أجزاء الدايجستيف سيستم. انطق معاه كويس جدا جدا عشان حضرتك تبقى عارف الكلمات نطقها عامل ازاي ومركز في المعنى. mouth, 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 Esophagus. Esophagus. أنا قلت لحضرتك من شوية إن الإسافجس اللي هو المريء، المريء اللي هو إيه؟ اللي هو التيوب دي، اللي هي الأنبوبة دي الواصلة ما بين فين؟ ما بين الماوس وما بين الاستومك بتاعت حضرتك. Esophagus. Esophagus. stomach, Stomach. معدتك stomach. اقرا كويس، انطق كويس، ردد وراه كويس جدا، اتعلم منه حلو. stomach, Stomach. liver, liver. الكبد، الكبد liver. Liver. liver, Liver. intestine, intestine الأمعاء بتاعتنا. We are having two kinds of intestine. احنا عندنا نوعين اتنين من الأمعاء، small intestine large intestine. Where is the small intestine؟ هي فين small intestine بتاعتنا؟ اهي دي اللي جوه دي اللي بسميها small intestine. والتانية فين؟ التانية اللي حواليها دي اللي جاية around the small intestine دي بسميها large intestine. يبقى أنا you are having two types of intestine inside your bodies. حضرتك عندك نوعين اتنين من الأمعاء جوه جسمك، small intestine large intestine. Let's continue. خلينا نكمل. Intestine. intestine, Intestine. small intestine, أهو يا فندم، أدي small intestine الأمعاء الدقيقة. Small intestine. small intestine, Small intestine. large intestine, Large intestine. large intestine, large intestine اللي هي الأمعاء الغليظة. Large intestine. waste, Waste. What is the meaning of waste؟ waste اللي هي إيه؟ بص كده حضرتك، بص waste, أهي دي الويست اللي تحت خالص، دي اللي طلعت في الآخر خالص from our bodies، دي اللي أنا بسميها الويست. What is the meaning of waste؟ waste معناها إيه؟ الفضلات، الفضلات اللي بتخرج من أجسامنا.
في الآخر خالص بعد ما بنخلص الدايجستيف سيستم بتاعتنا، ما بتخلص بيتفضل عندنا الويست، الفضلات اللي هي unuseful things in your bodies، الحاجات الغير مفيدة اللي موجودة في جسمك المفروض إنها بيحصل فيها إيه؟ بتخرج على هيئة إيه؟ على هيئة ويست، على هيئة فضلات. أوكي؟ كويس جدا جدا لغاية كده. خلونا بقى نروح نشوف student book بتاعنا قايل لنا ايه. Exercise 1. Work in pairs. Discuss this question. Work in pairs to discuss this question. نشتغل مع بعض عشان نناقش السؤال ده. الكلام ده لو احنا فين؟ لو احنا موجودين inside the class، لو احنا جوه الكلاس. لكن حاليا who is going to work with me؟ كلكم بقى هنا كده انتوا هتشتغلوا معايا. يلا نشغل دماغنا كده. Start reading the question and start answer it. Think about the question. يلا بينا. What happens in our body when we eat food? What happens in our body when we eat food؟ هو ايه اللي بيحصل في جسمنا لما بناكل الأكل؟ ايه اللي بيحصل في جسمنا لما بناكل الأكل؟ What happens in our body when we eat food؟ اوكي، كان عندي students كتيرة جدا في الفصل كانت إجابتهم ايه؟ We get energy، بنحصل على الطاقة. لأ، I don't mean that. أنا ما أقصدش ده. Before all of this، بمجرد ما حضرتك you start putting the food inside your mouth. What happened in your body؟ اللي بيحصل في جسمك from the very beginning بقى، من أول ما بتحط لي الأكل كده inside your mouth، اللي بيحصل حضرتك هنا ممكن تقول إيه؟ The digestive system start working. The digestive system start working. ايوه، الدايجستيف سيستم بدأ الشغل بتاعه، لان احنا قلنا ان الدايجستيف سيستم start working from your منين؟ from your mouth. When you put the food, the mouth is the first point in your digestive system. بقك يعتبر الأول نقطة في النظام الهضمي بتاع حضرتك أو الدايجستيف سيستم بتاعك. تمام؟ خلينا نكمل. Exercise 2. Look, read, and label the body. 1. The esophagus goes from the mouth to the stomach. 1. The esophagus goes from the mouth to the stomach. حضرتك هنا عندي الاسوفيجس اللي هو ايه؟ اللي هو المريء. احنا قلنا ان الاسوفيجس جوز، المريء بيوصلني منين لفين؟ انا قلت الكلام ده في اول اللسون خالص. الاسوفيجس بيوصل حضرتك from the mouth، من البق، بيوصلك من البق لفين؟ للاستومك. هو ده الاسوفيجس. يبقى احنا هنا هنكتب هنا ايه؟ هنكتب هنا esophagus. وفوق هنا ده الايه بتاع حضرتك؟ ده الماوس بتاع حضرتك، ده الفم بتاع حضرتك. يبقى هنا عندي نمبر 1 ماوس الفم بتاعي، ونمبر 2 الايه؟ الاسوفيجس اللي هو المريء. and الاسوفيجس هنا بيريتشز فين؟ بيريتشز الاستومك. yeah very good. that's it. يبقى انا كده عندي ايه؟ عندي الثلاث كلمات دول انا قدرت استوضحهم من نمبر 1 بس حتى. اوكي، خلينا نرجع تاني ونشوف الليسننج هيقول لي ايه. 2. When the food moves from the esophagus to the stomach, the liver takes out the fats. When the food moves from the esophagus
to the stomach لما الأكل بيتحرك من الإسافجس يروح على الاستومك، يدخل على الاستومك، في حاجتين اتنين بيحصل. Two important things happens when the food moves from the esophagus to the stomach. بمجرد ما الفود reaches the stomach, two important things happen. Okay, what are they? First thing, بلاقي عندي الليفر. What is the meaning of liver؟ يعني ايه liver؟ الليفر اللي هو جدا liver، الليفر اللي هو الكبد. الليفر بيتيكس out الفاتس، الدهون اللي موجودة فين؟ اللي موجودة في الاستومك. This is number one. دي الحاجة الأولانية. Okay, and what about number two? Inside your stomach، جوه الاستومك بتاعت حضرتك عندك حاجة اسمها special liquid، أو بمعنى آخر حضرتك عندك حاجة اسمها gastric liquid. What is the meaning of gastric liquid أو special liquid؟ اسمها كمان إيه؟ اسمها gastric juice. gastric juice. يبقى أنا عندي هنا في الاستومك حاجة اسمها gastric juice. ممكن أطلق عليها حاجة تانية، بأطلق عليها إيه؟ بأطلق عليها اسم special liquid. الاتنين دول معناهم إيه؟ معناهم العصارة المعدية. طيب when the food reaches our stomach, what does the gastric juice or the special liquid do? They start to digest it. بيبدأوا إن هم يهدموا إيه؟ يهدموا الأكل. يبقى two important things happens when the food reaches your stomach. حاجتين اتنين مهمين جدا لما الأكل بيوصل المعدة بتاعتك. Number one, the liver takes out fats from the food. الكبد بياخد الليفر بتاعي بياخد الدهون الفات from الفود. Number two, الجاستريك فود أو السبيشال liquid start to digest your food inside your stomach. تمام؟ طيب خلينا نكمل ونشوف برضو الدنيا رايحة فين وجاية منين. 3. Food moves from the stomach to the small intestine. Food moves from the stomach to the small intestine. بيبدأ الأكل يتحرك من المعدة بتاعت حضرتك لفين؟ للسمول intestine. Where is the small intestine؟ أهي يا فندم، دي السمول intestine، دي الأمعاء الدقيقة. تمام؟ to complete the digestion process، عشان نكمل عملية الهضم، عشان تكمل عملية الهضم. يبقى why does food move from your stomach to the small intestine? to complete the digestion process، عشان أكمل عملية الهضم بتاعتي. أوكي، أكمل. 4. The large intestine is around the small intestine. اوكي، عندي بقى ايه بقى؟ اخر حاجه خالص في الليبل عندي the large intestine، اللي هي فين؟ اللي هي هنا يا فندم، large intestine. large intestine دي موجوده فين؟ around، حوالين ايه؟ حوالين السمول intestine، حوالين السمول intestine. large intestine is around the small intestine. Okay. It takes water and salt from food for the body. It takes water and salt from food for the body. بتاخد المية والملح من الأكل للجسم.
and it does what also? It removes waste. It is responsible for removing waste. وهي مسؤولة كمان عن إن هي بتخرج الفضلات بتاعة الجسم. That's it. ده كل اللي أقدر أقوله هنا. Let's complete. خلينا نكمل. Exercise 3. Read and complete. Read and complete. This is page 7. Mixes. Mixes. What is the meaning of mixes? Mixes معناها إيه؟ Mixes معناها يخلط. Mixes معناها يخلط. Okay, let's continue. خلينا نكمل. Liquid. liquid هنا زي ما قلت لحضرتك الجاستريك جوز العصارة المعدية ممكن يبقى اسمها ببساطة جدا special liquid أو liquid بس. special liquid أو liquid بس. Teeth. teeth أسنان. Nutrients. nutrients العناصر الغذائية بتاعتنا. Eat. eat يأكل. When we eat. when we eat. What happens in our bodies when we eat? إيه اللي بيحصل في جسمنا لما بناكل؟ We use our digestive system to digest what we eat and drink. We use our digestive system. بنستخدم النظام الهضمي أو الجهاز الهضمي بتاعنا. To do what? To digest what we eat and drink. عشان نهضم اللي إحنا أكلناه وشربناه. Okay? We put food in our mouths. We put food in our mouths. أول حاجة بنعملها إن إحنا بنحط الأكل جوه بقنا. Okay. We chew food with our teeth. We chew. We chew. What is the meaning of chew? chew معناها إيه؟ بنمضغ يا فندم. We chew. We chew what? We chew food with our teeth. بنمضغ الأكل بسناننا. Okay, very good. What next? Then the food goes down the esophagus. The food starts to go down after chewing it down the esophagus. With the aid of what? With the aid of the saliva. Okay, we start to swallowing the food after chewing it. With the aid of the saliva. Okay, يلا بينا. It arrives in the stomach. Okay, and then it arrives in the stomach. بيوصل بعد كده المعدة. احنا ماشيين خطوة خطوة مع بعض. In the stomach, the food mixes with special liquid. Okay, in the stomach, what happens to the food? It mixes. بيختلط. It mixes with what? With the gastric juice or أو إيه السبيشال liquid اللي احنا قلنا عليه. بيختلط بالجاستريك جوز أو بالسبيشال ليكويد. هما الاتنين ليهم معنى واحد. Let's continue. خلينا نكمل. The liquid changes the food into energy and nutrients. Okay. The liquid or the special liquid or اللي عندكم هنا في الكتاب the إيه؟ The gastric juice changes the food into a simpler form. الجاستريك جوز العصارة المعدية بتغير الأكل لشكل أبسط أرفع أخف بكتير قوي بسيط بيتفتفت بقى الأكل. To get إيه؟ To get energy عشان نحصل على الانرجي وإيه؟ والنيوترينتس والعناصر الغذائية. We need the energy and nutrients in our body. We need
the energy and the nutrients in our body. احنا بالفعل بنحتاج الطاقة وبنحتاج العناصر الغذائية في أجسادنا. And that was the digestive system inside our body. ده كان عملية الهضم باستخدام الجهاز الهضمي في أجسادنا. Let's continue. خلينا نكمل. Exercise 4. How can we have a happy digestive system? How can we have a happy digestive system? How can إزاي نقدر نحصل على a healthy digestive system? What is the meaning of a healthy digestive system? نظام هضمي صحي. إزاي يبقى عندي جهاز هضمي صحي ونظام هضمي صحي؟ ازاي اهضم الاكل بطريقه صحيه ولطيفه وما احسش بمشاكل في هضمي. اوكي. Circle the healthy things. Circle the healthy things. يلا يا فندم نعلم على الحاجات اللي ممكن تكون healthy things بالنسبه للdigestive system بتاعي. اوكي. Do you think that playing video games, do you think that playing video games can give you a healthy digestive system? Do you think playing video games can give you a healthy digestive system? هل إن حضرتك تقعد على الكنبة تلعب فيديو جيم ده ممكن يخلي النظام أو الجهاز الهضمي بتاعك يبقى جهاز هضمي صحي؟ There is no any relationship. مفيش أي علاقة ما بين ده وما بين ده خالص. يبقى no طبعا. No. Okay. What about the second picture? Drinking a lot of water. Can it gives you a healthy digestive system? احنا قلنا already in drinking a lot of water is very important to our bodies. يبقى yeah, very good. يبقى أنا هعمل circling على picture letter B. Okay. What about picture letter C? طيب picture letter C وضعها ايه؟ Eating ice cream. Eating ice cream can give you a healthy digestive system? I don't think so. لا طبعا. لو احنا فاهمين الدنيا اللي كانت ماشيه في primary 3 هنعرف ان eating ice cream is unhealthy لانه ice cream is unhealthy food and I shouldn't eat it a lot. Okay, what about picture letter D? Eating watermelon. Yeah, watermelon is a fruit and it contains a lot of water. So watermelon can give me a healthy digestive system. So I should circle picture letter 4. Okay, very good. What about picture letter E? Walking. Can walking give you a healthy digestive system? I think so, because walking is a sport and sport is very important for our bodies. So I think that it can give me a healthy digestive system. I think, yeah. Okay, so we have circling 3 pictures of all the picture. I think ان احنا كده ممكن نكون خلصنا اول جزء في lesson 2 اللي هو خاص بالdigestive system. هكمل حالا الجزء بتاع respiratory system حالا.